Oke, kembali lagi channel gue, channel Bersande. Di video kali ini kita akan ngulik lagunya dari Kak Mawar Diong, yaitu Sedang Sayang-Sayangnya. Ya, sayang banget stand mic gue rusak, jadi gue kasih di sini ya mic-nya ya, biar tetap bisa melayani kalian. Yang belum subscribe segera subscribe, yang udah subscribe nge-like tetap subscribe, jangan unsubscribe please. Parah. Yuk lanjut yuk. Jadi nanti lagunya ini biasanya kayak gini nih. Kau tutup kisah cinta kita saat ku sayang-sayangnya. Nah, nanti kayak gitu ya. Strummingnya tuh nanti ada dua jenis. Yang pertama kayak gini. Itu strumming yang satu, strumming yang kedua kayak gini. Oke, bebas mau pakai yang satu apa dua, kita ke lagunya aja. Gue buka dari YouTube ya. Ini lagunya dari kemungkinan nanti nggak lama-lama lah, biar durasinya nggak lama-lama ya. Yuk.
mic ini susah amat. Nah oke, anjing udah gini aja lah ya. Jadi kayak gitu ya untuk apa, lagu ini sekilas saja, jadi diulang-ulang terus kayak gitu ya. Oke, jangan lupa untuk subscribe, jangan lupa untuk like, dan terus follow gue. Terima kasih.